بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Укх дунен чу мел йолча Ӏамал, такъва, Даьлах кхерар дӀадаьлча, вай пайхамаро дийца хоза гӀулакх бух баь Ӏодиллача, массадолча хӀаман хьалха хоза гӀулакх хьалхадаьккхача къаман тӀехье я вай. Дала гешт даь, Дала гешт даь, Дала царех. Къуръанца, шариӀатца, тӀарикъатца вайна ала дезаш дола хӀама хьаала, вайна хьалха баьнна латташ нах ба. Аз тахан вай дахача укх юрта чухь ийс нах, Дала мел дайтача дийнахьа ийс маьждиге таравихь деш латт. СубхьаналлахӀ, ма Дала дика дир вайна. 300 шера кераста нах бар юртара. 300 шера укх чу кхел. Царгара Дала тӀом бе доацаш, гӀазот де доацаш, шортта ер моттиг хьахинна, укхаза Ӏоховшаш да. Тахан ийс маьждиг долаш, цу ийс маьждига чу Далла деш Ӏибадат долаш, таравихь деш, жамаӀат деш, жумӀат деш. Тахан Дала вайна дика даьд вайна. Дала яхар йоах вайга: оаш хам бой, аз совдоаккхаргда шоана. Дала хам бе товфикъ лулда вайна. Массанега зӀамига вар, воккха вар, гӀалат ца волаш цхьа цаӀ вац. Амма бакъда, ший гӀалат бан Дала гешт дар дийхача, Даьла гешт деш ва. التائب من الذنوب كمن لا ذنب له, Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна. Ший къина дехке а ваь, тоба деш вола саг цхьаккха ший къа доацаш ма вий йоах. 30 ди дукха хӀамачи, наькъа хьавоагӀаш, ваьце дӀачувелле, до выяснения аьнна, саг набахта ма соцавой. Ша ма гой аз ваь. Боккъала а кегий нах. Дала хьарам даьча хӀамах. Эггара Дала ца дезаш долча хӀамах да шоана, бусалба даьх гӀалат кхыча нахаца доаржадар. Шийна хьахаьта цхьа во хӀама интернета чу Ӏочудахьа, укх мехка мел волча сага цӀа доаккх цхьан саго. Цунах деррига а тӀаккха Ӏотохабаьча вахар. Да, тумсале. МоллагӀа дале хоза хӀама де, дика хӀама из доаржаде, хоза хӀама кхайкаде, во хӀама бӀаргаш дӀакъайле доаде ара ма дац. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Дала Ӏазза ва жалла вай кхоттача дийнахьа, хӀара вар тӀавехача дийнахьа, хьан яхар, иштта цхьа воча сага хӀама бӀаргадайна дарий хьона, дайна дар, къайладахьарий Ӏа дехар. Ӏа из во хӀама къайладахьар бахьан долаш, тахан ер даь дарий Ӏа, ер даь дарий Ӏа, ер даь дарий Ӏа, Ӏа мел даь хӀама Ӏа, ер дар. Е Ӏа мел даь во хӀама. Цу хьай бусалба веший во хӀама Ӏа къайладахьар бахьан долаш, тахан аз гешт даь къайладу Ӏа. Дала царех долда. Боккъал тхов бале, айах бале, даьцеи наьнацеи гаргало совъяккха беча, даьцеи наьнацеи лерхӀам совбаккха, дӀакхелха бале, шоай даьй-нанай дагалаьце, сагӀа ле, маьл кхайкабе, Къуръан деша, шоашта деша гӀой, шоашта деша ца гӀой, деша ховчунга дешийта. Вай Даьла вайна раьза хургволаш, вай Дала Ӏазза ва жалла ший дикагӀа болча лай ваккха санна вай марха къоабалдергдолаш, вай кхоабаш дола марха Дала иштта долда вай. Вайна тӀабоагӀаш бола мархий бутт могаш долаш, маьрша долаш, деррига Адам тӀехье, деррига ислам Ӏалам Дала саготоне хьалхадаьккха йола тӀабоагӀа болба вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. رب العالمين. لبيك الله. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لنا أيسر الشرائع بأفصح الخطاب، وبعث إلينا رسول المختار من أكرم القبائل والشعاب، فبين لنا مصالح الدارين بأبلغ البيان وأوضح الخطاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، اهربوا عن الدنيا، فإن الدنيا مكيد مكيدا، ولا تضيعوا أعماركم، فإن العمر قصير قصيرا، وتهيئوا لوحشتكم، فإن الوحشة طويل طويلا، وبادروا إلى الخيرات، فإن الجنة لذيذ لذيذا. قوله سبحانه تعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. أجمعين، آمين. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Матвей. Да. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. يا رب العالمين. Дала ший къахетам болба вай.